Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Ooh ha! Oh ha menyadi tusun ke 74 datai baru menyadi au ha nyempulang tusun ke 73 tadi ke danjung aku laban aku laun nganjung 73 ketegal gaya hari ke mina manah nadai ngawa. Huh. Laun tau ke tumu sigi ukai enggau orang bukai menyadi sigi ngi kitai au. Ha aku nyambung tusun ke 74 diatu. Gaga amat mega bala orang Panggau bala orang Gelong ketegal. Sida udah betemu enggau Bu Keling enggau Laja enggau Ayur. Mimit nadai meseda nyangka rungga enggau runggai Ayur nya. Huh. Orang Panggau. Semina meh Bungai Nuing enggau Pungga aja ke ulih ngasaika pendiau sida nya nitihka ati sida iya. Haa baka nya iya menyadi. Aaa nama kitai tu enda ngiga rungga enggau runggai pia ko tudah ngelai asai ke bemimpi. Iya kan kami tu merungga enggau runggai pia ko jaku. Sepengudah tudah Bungai Nuing ke ngempas ke jaku madahka semua utai diserah ngagai Keling. Ketegal pengelantang iya menyadi au bekenselahan ke dara munsuh. Nya meninga ke jaku munyi nya nya baru ngelai pechaya ooh. Tak kita tiga meh ke begulai enggau aku pengelama tu buat pia ku tudah ngelai. Au kami tiga makan sigi kami tiga. Unggal aja iya menyadi rungga kerunggai aku pia ku tudah Keling. Nama agi deh menyadi. Nya meh tudah ngelai lalu gaga amat ati. Nang ta ukai orang bukai menya segi kita tiga menya akan pechaya meda tu pia ku jaku nya metutung mega lantang aman ati laban ipar iya Keling udah udah mulai ke terimpu. Enda salah nya pia ku jaku segi bini seduai di empu. Nya alai nadai pulai ke atur kita besai endar. Ila meh kitai ngatur rumah panjai pia ku jaku nganti kita udah pulai ari menua munsuh. Enda ibuh sebut kitai ke utai ke bukai da menyadi laban endang ta menua jenung udah dalah ke sida iya. Tang tudah jenung kenyuh agi kaung-kaung madah ke terimpu ke pedis. Kenda liat tudah Bungai Nuing menyadi ta ke nemu ati iya endang teka kudi amat. Ndai kapa rauh-rauh bunuh sekali enggau nya nya. Tau medi nya. Keba deh udah nangkap menyadi kami. 20 taun kami ke udah beserara enggau menyadi kami, pia ku tudah Bungai Nuing. Ada tumpu Bungai Nuing menyadi tudah jenung meh nya. Huh. Ada tagang tudah Keling. Anang akan lak ka. Enti enda udah nasib iya parai, parai mega iya. Ii, nadai tegelak ke nya kan lapa enda lalu pumpung pala iya. Huh. Ukai pala ke baka nya kan lak ke aja. Nadai ngawa. Ila nemu kita ila ngatur tanya bala anak aku. Anang irau ke nya. Aku ke bemunsuh enggau iya sigi amat aku bemunsuh. Tang kingat ke kita ditu bala orang menyadi sendi aku ari menua Gelong, ari menua Panggau Libau. Anang munuh munsuh ti maya nadai daya. Pala semina ulih kitai lebuh maya beguna aja. Nya alai aku enggai enda madah. Enda entu tak nyamai ati aku ninggalka menua tu beketu. Sunyi beketu. Ba runding aku, patut kitai ngidupka orang bukai mega. Kelebih agi orang ke nadai penyalah, orang ke nembiak nembiak sida ke indu. Pia ku tudah Keling menyadi. Ada tekenyit wai. Ninga Keling ke bejaku munyi nya. Nya ka didupka baru. Manah endar ga penemu tudah Keling. Nya alai lebuh sida ke ngempuruka semua tubuh ke dia. Dia dendam mukai-mukai da menyadi. Dia sida ke nyup keligau. Tudah Keling madah giga kaban belayan kitai perati ke engka ke bisi pedis engka ke bisi telih. Bisi sekeda nya telih menyadi tang udah disembur Apai Abang ngena darah ilum iya. Em, pama Apai Abang menyadi. Huh. Laki laki kelinah indai Abang. Sigi nemu nyambung kulit ke udah rintas. Nya alai gerai mega ba orang bukai. Tang lebuh Dayur menyadi ke bejalai meratika semua utai, dia tudah Ayur tekenyit. Kebuah Ayur tekenyit laban iya meda bakih iya Rungak. Rungak ninggal ke pengidup ke nyadi kenang belama-lama iya. Rungak enda ulih diidupka. Iya parai. Kasih mega rungak tu menyadi rungak tachak gerama murung. Tudah ayu lalu ngangkat ke tubuh tudah rungak. Dia iya bejaku dalam ati lebuh ngangkat ke rungak. Minta ampun aku menyadi laban aku enda tejaga enda ngemata ke diri lebuh maya bepantap enggau munsuh. Siti pekara aku mega minta ampun ngagai di laban aku enda madah ke diri empu ayur ke bendar-bendar iya lebuh di ka betanya ba aku. Nya alai pulai medi ngagai menua amai ngagai mandai sepia. Ngarap ke dilantang menyadi aku. Seleka ari pengidup aku enda maku bedendam pengudi. Sayau medi enda ulih pulai idup baru. Rungan. Mupuk medi nitih kapai enggau indai di ku udah mupuk ngejang dulu ari ti. Aku mega semaya ka ngambi pala apai enggau indai di ngambi keretumbak begulai enggau ti. Nya alai menua nya mega disebut Daluh Madang Buluh. Aku besemaya menyadi ngambi pala apai enggau indai di. Enggau ai mata. Ngingatka kenang lebuh maya ke agi biak, lebuh maya ke agi mit begulai. Taja iya chukup merinsa dekeduan runga maya nya suba. Tang nya diatu nyadika kenang manis dalam pengingat iya. Dalam pala ayu diatu iya berunding dalam ati iya. Iya enda tau enda ngambi pala apai enggau indai Rungak ngambi keretumbak debai pulai ke menua. Pia mega pala Rungak nya enda tau enda debai pulai ngambi keresangking ke begulai ditumbak ba menua sida iya. Bala bukai nadai ulih bejaku. Kasih meh Rungak enda menyadi. Iya gugur. Iya parai. Ketegal, pala iya sigi udah dipumpung munsuh, nya alai enda ulih disatup didup ke baru. Nadai ku enggau mega pia ke tudah Keling benyamaika ati ngagai Ayur. Nya alai menyadi malam nya sida iya lalu ngenduh ba langkau ke. Sida ke udah deh gaga sida ida kena jauh ari menua Jenong. Jenak amat mega sida tinduk. Dia deh tudah Keling lalu bejaku enggau Laja. Akan pegila kitai ngagai menua Daluh Madang Buluh akan. Laban Ayur madah ke pala kitai menua nyin mega bisi ba menua nya. Ketambah mega, Igat Ayun enda tau enda bebalas ngagai menua tungkai besambai jala pisit, pintu batu rapit betambit. Enda tau mega enda bebalas ngagai bujang ilang menyambar ulup bangkung betibar. Mega iya udah balat ngemeli ngenyati semua temuai ke kala datai sangkai ba menua nya. Pia ku tudah Keling menyadi nya. Ni. Reti nya tadi ukai semina menua Jenong aja ke ka dikayau sida iya. Tang ka ngajar orang ba menua sida tungkai mega. Nya alai pagi nya tetak kitai pandak au menyadi tetak pandak au. Minta ampun aku laban segi baka nya mega pejalai cherita tu. Sebedau sida ke mupuk dia da Apai Abang mai Apai Migul ngabas bangkai munsuh ke agi ulih diki diberi seput ke agi ulih diidupka. Pia mega tudah Keling, Bungai Nuing, Pungga, Laja enggau Ayur. Sama bela nikal baru ngagai rumah panjai sida Jenung. Nyadi bala bukai enda enda enggau. Lebuh ke datai din, semua orang ke patut didup didup ke iya memagang. Tang meh menyadi utai ke nyadi ba pendiau orang dia enda semua ulih didup ka. Tang nya udah chukup mega nya. Ngambika sida tunda punas kedudi hari mega kitai agi ulih ngenataika diri empu ba menua tu, pia ku tudah Keling. Au mega pia ku tudah Apai Abang. Nya meh menyadi nebuh dikenang kitai chara tudah Apai Abang enggau Apai Migul ke nusun kerat tubuh mensia ke nyup kechapik sebelah tanah ni ke patut disambung-sambung ke patut diidup-diidupka. Semua disembur tudah Apai Abang magang. Nyentuk ke bala munsuh ulih mengkebut, ulih mega idup. Haa. Nya alai, sepengudah ke ngereja semua utai, nadai jaku pesan, nadai jaku tangkan tudah Keling. Semua orang ke idup endang tedani baka ke baru dani tinduk menya. Sepengudah ke ngelebus sida Keling. Nyadi sida Keling nadai ulih kira agi menyadi udah mega sida mupuk bejalai nuju menua orang. Ba menua Daluh Madang Buluh Laluh Tingkuh ambi ke Panchung Lembang Madang Temiang Teda Simbang Kelingkang Gawai Burung. Nya meh menua ke dipangkang tungkai tang pangkang tudah Bujang Ilang Menyambar. Enda alah kenang kitai mega gaya menua Kerepansa. Laban ari menua Jenong semina tujuh hari pejalai. Tudah Ayun mega ngelala menua nya. Nya alai lebuh ke datai mua hari ili pendai, dia Ayun lalu madah, Ditu kitai ngaga langkau apai. Ba ulu nya aja menua munsuh. Pia ku tudah Ayun, lagi kitai tiga ngabas kin. Nya alai lemai deh sida ke tembu ngaga langkau nya baru ayur madah ga apai iya enggau deh apai pia ku jaku kami ke ngabas rumah. Eh enda ibuh pia ku tudah Keling. Nya meh ayur pungga enggau Bungai Nuing mupuk kin ke ngabas rumah munsuh. Datai sida tiga menyadi ba rumah munsuh. Ada tekenyit tudah ayur. Meda rumah nya tak puang nyelambang. Nadai dipeda agi orang. Haa. Sapa enda ke mai berita ngasuh orang menua nya nemu mupuk. Nya alai niki sida tiga ke rumah tadi deh begiga ke orang ke empu rumah nadai siku agi ngibun rumah nya. Tang manuk enggau jani endang agi meruan nya bekesindau da baru rumah. Nya nunjukka orang ke empu rumah nya enda tak lama endar udah ninggalka endur nya lari. Asa mati sida tiga menyadi. Haa. Pelaba aku menyadi ti kita beratika. Huh, dipelaba ke nya deh. Tentu bisi orang ari menua menua Jenung iya ke ke ngabang tadi deh mulai ke terimpu bepadah. Haa nya utai ke nyadi. Engka lalu padah orang ke ngembuan pengering sida empu menyadi engka tak agi bisi kering orang menua nya kitai enda nemu. Nya ke ulih bepadah kulu kili ngasuh lari laban bala orang Panggau enggau Gelong udah datai nyerang numbang menua. Ka baka nya mega iya. Nya menyuh selemai-lemai nya sida betangkap betunu ke manuk jani orang sepeneka ati dia laban ke nadai orang nagang enda menyadi. Sida mega lalu enda nyadi diau ba langkau. Te nya sida iya ke endur sida ngenduh. Sida lalu ngena rumah panjai nya endur diau. Iya menyuh jauh malam bala orang bela ngenat kediri empu. Tang tudah ayur. Iya enda entu nyamai ati. Dalam runding tudah ayur nguji niki ngagai meligai peninduk tudah adi tungkai. Ingat kita menyadi ke benama Ngemalai deh endu Ngemalai. Pesepai Bungai Sugi, Kumang Penekebang Ampang Menyeti. Lebuh ke datai ba meligai orang indu, dipeda ita puang. Nadai keresa agi ba peninduk nya. Tang keresa ke bukai-bukai nya tadi agi agi betusun manah. Tang keresa ke agih ke sayau ke berega nadai dipeda. Engka debai orang mupuk mega nya pia ku jaku. Semina ke tak keresa ke ngapa-ngapa nya ke agi bedau betusun manah. Nya alai maya nya tudah ayu lalu ngingat ke pemanah endu ngemalai. Iya lalu ngali ke diri empu ba padung peninduk orang indu. Nyunda berasai. Mata tadi enda alah entu alah tat tang meh menyadi lebuh ke deka lelap. Dia dia tedinga ke orang tak nyabak. Sesirut singut-singut orang ke nyabak da dinga tudah ayur tu tadi dah lebuh ke gali ke nyuka tetu nyuka tinduk. Ninga bisi orang ke pengkasi dia ayur nyengit-nyengit pending diri empu agi mega nya orang sesirut insak pengkasi baru ga dinga tudah ayur. Taja enda inggar tau ulih didinga iya. Semak ku reti iya. Dia ayu lalu nguji ngiga orang ke nyabak nya. Perati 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 perening kiba kanan ba semua entang meligai nya ga besai ga meligai nya. Angkat iya. Nyu kelama lama nya baru iya beratika. Peti besi sigi besai amat nya. Ba dalam bilik. Nya baru tudah ayur belubah-lubah nyingkang. Laban iya berati ke munyi nya tadi baka ke pansut ari peti besi nya. Dia da tudah ayur lalu nguji ngenyemak ke pending iya. Apo pia ku jaku amat ari tu meh orang ke nyabak nya. Nya meh nyau kelama-lama nyunda liat tudah ayur. Keni enda. Ah kerebak ke aja. Bayak ke mensia tauka antu ngambi ketemu ga. Nya meh tudah ayur menyadi iya ada nyintak. Ilang iya empu ke tangkin dipunggung. Huh. Engka tenyabak tenyelai tusah kitai ne menyadi. Nadai nyentuk tak temu. Tudah ayur lalu nguji narit ke Tudung peti besi nya tadi. Bendar iya menyadi ka ngangkat peti besi nya tang asai ke tarit orang ari dalam. Tanggung ayur mega tenya nya tadi nadai alah tanggung berat peti besi nya. Ka tarit iya ka rangkup tudung nya meda udah iya menyudah ka ayan ku nyau jaku tarit orang ka ari dalam. Nyu majak balat agi ga sabak orang nya. Apu amat orang, amat mensia dalam nya pia ku Tedayur bejaku dalam ati. Nya mah enda liat Tedayur dia dia menyadi tadalang nama nya tadi deh pasuk ke ilang nya baru dipunggung. Ngena kedua-dua jari iya ngangkatka rangkup peti besi nya. Empai nemu aku pia ku ati engka munyi nya meh tudah ayur ne menyadi. Ni tekena lah tarit kana orang Panggau. Nya baru rangkup peti besi nya tadi ada tekerebak. Nyut kenyit tudah ayur menyadi. Lebuh iya ke malik ngagai orang ke nyabak dalam peti nya. Tentu kita ulih ngambu ne menyadi nya mendung malai. Dia dendung malai tekenyit. Meda orang lelaki siku kena da kelala tang sigat amat. Asai ke kala iya meda lelaki nya tang enda nemu dini endur. Nya. Tai iya chukup kenyit menyadi laban nya munsuh ke dalam ati iya. Em. Nya alai menyadi aku ngeleka kita dulu au ba sentang tu nganti aku nyambung. Nya alai cherita ayur tu mega tentu enda jauh agi. Enggau tu mupuk aku menyadi. Terima kasih.